Gue denger tadi lu berantem ya, Mai, sama si Ipah. Sebenarnya gue malu, Mai, sama lu. Tapi apa mau dikata, nasi udah jadi bubur. Bubur ayam, Beh. Ya Mila, kan Mak nyuruhnya ketemu Po Ipah. Ya sama aja kali. Kagak Nggak sama, sama, Jack. Bang. Oh seperti itu. Lu masih bengong aja di situ. Sono cari si Ipah. Soko Terminal Arjosari. Bismillahirrahmanirrahim. Lu jangan percaya sama si Ojak. Pasti disuruh emak dia buat baik-baikin lu. Biar hati lu. Tapi Cing. Udah lu jangan ngebantah. Saya mancing lu. Iya Cing. Cing. Mau ngapain lagi lu? Lu mau nakutin gue? Lu baik-baikin gue? Kagak, Cing. Terus lu disuruh mertua lu datang nemuin gue. Lu mau bilang kalau Jamila yang salah, bukan Tati. Sekarang lu mau ngapain lagi? Gue mau dengar coba. Dan gak usah ngomong, Cing. Bentar, bentar. Nya udah sembuh. Udah. Belum. Kan obatnya belum diminum. Maaf, Nyak. Belum, Ani. Ih, apaan sih? Yuk. Ngapain lu masuk? Kalau si Ipah mah emang udah terkenal dari dulu jago bikin kue. Bikin apa juga enak. Pernah jadi juara 1 lomba bikin roti buaya sepasar minggu. Wah, hebat banget ya, Mak. Berarti dia juga bisa bikin kue kapal selam dong ya, Mak ya? Kalau ada kata-kata kapal selamnya, itu bukan kue, Tati. Tapi empek-empek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Gue denger tadi lu berantem ya, Mai, sama si Ipah. Sebenarnya gue malu, Mai, sama lu. Tapi apa mau dikata, nasi udah jadi bubur. Bubur ayam, Beh. Gue sih ngarepin lu yang ngerti, Mai. Udah jangan ngeladenin dia. Hidup gue udah susah gara-gara ada dia. Dari tadi gue ngomong, lu diem aja. Berarti lu masih marah ya sama gue. Ya udah dah. Kalau gitu gue pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah yuk, siap-siap. Siap-siap ngapain, Mak? Manggang kue ini. Kita jangan mau kalah sama si Ipah. Ayo. Halo bro, habis dari tempatnya Ani ya? Lili, aku jualan lagi. Aku jualan lagi. Selfie cuy. How are you today cuy? Saya mah baik, Jawabnya pakai bahasa Inggris dong cuy. males ah. Ah, bilang aja nilai rapotnya merah bahasa Inggrisnya. Ahem, ahem. Cek, cek. Es, ahem. Es dawet bikin seger. Ahem, ahem, ahem. Es dawet John Semungut bikin seger. Itu dia, lupa. Ahem. Ahem, ahem. Ahem. Coy, bantuin dong. Pasti nilai pelajaran olahraga kamu di rapotnya merah ya. WK, WK, WK. Update status. Mengaku teman tapi lupa rasa kemanusiaan. Hup. Yuk. Pur, Mau? Pok, buatin kopi pahit di gelas gede. Pur, lu kenapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak mau kemana? Jalan-jalan. Kagak. Mau nawarin kue bikinannya si Tati. Kali-kali aja mau beli. Kagak enak tuh Bu Desi. Enak kan nggak kue bikinan Jamila? Bisa dicoba lagi. Lo kalau ngomong kudu mikir ya. Enak aja lo bilang kue bikinan gue kagak enak. Emang begitu kan? Coba kalau enak. Gak mungkin pelanggan lu pada kabur. Jaga mulut lo ya. Mulut mulut gue. Emang mau apa? Jangan sembarangan kalau ngomong. Ci, suruh diem tuh, Mak. Lu tuh, Cing, lu suruh diem. Mak, lu. Cing, lu. Mak, lu. Cing, lu. Mak, lu. Mau pada ngapain lu berdua? Udah bang, gak usah jadi campur. Ini si perempuan. Ah, urusan perempuan. Bubar! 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 Gua bilang bubar, bubar. Mak yang mulai, Be.